Émile Nelligan, Amour d'élite. Rêve d'artiste. Parfois j'ai le désir d'une sœur bonne et tendre, d'une sœur angélique au sourire discret, sœur qui m'enseignera doucement le secret de prier comme il faut, d'espérer et d'attendre. J'ai ce désir très pur d'une sœur éternelle, d'une sœur d'amitié dans le règne de l'art, qui me saura veillant à ma lampe très tard et qui me couvrira des cieux de sa prunelle, qui me prendra les mains quelquefois dans les siennes et me chuchotera d'immaculés conseils avec le charme ailé des voix musiciennes, et pour qui je ferai, si j'aborde à la gloire, fleurir tout un jardin de lys et de soleil dans l'azur d'un poème offert à sa mémoire. Caprice blanc. L'hiver, de son pinceau givré, barbouille aux vitres des pastels de jardin de roses en glaçons. Le froid pique de vif et relègue aux maisons Milady, Canaries et les jocobélitres. Mais la petite Miss en berline s'en va, dans son Vichura blanc, une ombre de fourrure, bravant l'intempérie et les âcres froidures. Et plus d'un, à la voir cheminer, la rêva. Ses 2 chevaux sont blancs, et sa voiture aussi, menée de front par un coq-né, flegme sur siège. Leurs sabots font des trous ronds et creux dans la neige. Tout le ciel s'enfarine en un soir obscurci. Elle a passé, tournant sa prunelle câline vers moi, pour compléter alors l'immaculé de ce décor en blanc, bouquet dissimulé, je lui jetai mon cœur au fond de sa berline. Placet. Reine, acquiescez-vous qu'une boucle déferle des lames de cheveux aux lames du ciseau, pour que j'y puisse humer un peu de chant d'oiseau, un peu de soir d'amour né de vos yeux de perles? Au bosquet de mon cœur, en des trilles de merle, votre âme a fait chanter sa flûte de roseau. Reine, acquiescez-vous qu'une boucle déferle des lames de cheveux aux larmes du ciseau? Fleur soyeuse au parfum de rose, lisse ou berle, je vous la remettrai, secrète comme un sceau. Fut en Éden, au jour que nous prendrons vaisseau sur la mer idéale où l'ouragan se ferle. Reine, acquiescez-vous qu'une boucle déferle? Le Robin des Bois. Pendant que nous lisions Werther au fond des bois, hier s'en vint chanter un robin dans les branches. Et j'ai saisi vos mains blanches, et je vous ai parlé d'amour comme autrefois. Mais vous êtes restés insensibles à ma voix, muette au jeune aveu des affections franches. Quand soudain, vous levant, courant dans les pervenches, ému et m'apercevant, vous avez crié « Vois !» Voici qu'était tombé du frissonnant feuillage l'oiseau sentimental, frappé dans son jeune âge, et qui mourait sitôt, pauvre ami du printemps. Et vous le pleuriez, regrettant sa romance, pendant que je songeais, fixant l'azur immense. Le robin et l'amour sont morts en même temps. Le mai d'amour. Voici que verdit le printemps, où l'heure au cœur sonne 20 ans. Larivarite et l'alari. Voici que j'ai touché l'époque, où l'on est là d'habits en loques, aux gentils sieurs il faudra ça, l'alari. Jeune fille de bel humour, donnez-nous le mai de l'amour. Larivarite et l'alari. Soyez blonde ou brune ou châtaine, ayez les yeux couleur lointaine. Larivarite et l'alari. Des astres bleus, des perles roses, mais surtout, pas de voix morose. Belle de liesse, il faudra ça, l'alari. Il faudra battre un cœur de joie, tout plein de gaieté qui rougeoie. Larivarite et l'alari. Moi, j'ai rêvé de celle-là, au cœur triste dans le gala. Larivarite et l'alari. Comme l'oiseau d'automne au bois ou le rythme du vieux hautbois, un cœur triste, il me faudra ça, l'alari. Triste comme une main d'adieu, et pur comme les yeux de Dieu. Larivarite et l'alari. Voici que vient l'amour de mai. Vivez-le vite, le cœur gai, Larivarite et l'alari. Il tombe tôt les jours méchants. Vous cesserez aussi vos chants. Dans le cercueil, il faudra ça, l'alari. Belle de 20 ans au cœur d'or, l'amour, sachez-le, tôt s'endort. Larivarite et l'alari. La belle morte. Ah, la belle morte, elle repose. En Éden blanc, un ange la pose. Elle sommeille et mit les pervenches, comme en une chapelle au dimanche. Ses cheveux sont couleur de la cendre, son cercueil, on vient de le descendre.
et ces beaux yeux verts que la mort fausse feront un clair de lune en sa fosse. Thème sentimental. Je t'ai vu un soir me sourire dans la planète des bergers. Tu descendais à pas légers du seuil d'un château de porphyre, et ton œil de diamant rare éblouissait le règne astral. Femme depuis, par mont ou val, femme beau marbre de Carrare. Ta voix me hante en son chargé de mystère et fait mon martyr, car toujours je te vois sourire dans la planète des bergers. Amour immaculé. Je sais en une église un vitrail merveilleux, où quelque artiste illustre, inspiré des archanges, a peint d'une façon mystique, en robe à franges, le front nimbé d'un astre, une sainte aux yeux bleus. Le soir, l'esprit hanté de rêves nébuleux et du céleste écho des récitals étranges, je m'en viens la prier sous les lueurs oranges de la lune qui luit entre ses blonds cheveux. Telle sur le vitrail de mon cœur j'étais peinte, ma romanesque aimée, ô pâle et blonde sainte. Toi, la seule que j'aime et toujours aimerai, mais tu restes muette, impassible, et trop fière, tu te plais à me voir, sombre et désespérée, errer dans mon amour comme en un cimetière. Le missel de la morte. Ce missel d'ivoire que tu m'as donné, c'est au lys fané qu'est sa page noire. Ô legs émanés de pure mémoire, quand tu m'as donné ce missel d'ivoire, tout l'antan de gloire en lui suranné, survit interné. Quel lacrymatoire, ce missel d'ivoire. Châteaux en Espagne. Je rêve de marcher comme un conquistador, haussant mon labarum triomphal de victoire, plein de fierté farouche et de valeur notoire, vers des assauts de villes autour de bronze et d'or. Comme un royal oiseau, vautour, aigle ou condor, je rêve de planer au divin territoire, de brûler au soleil mes deux ailes de gloire à vouloir dérober le céleste trésor. Je ne suis hospodar ni grand oiseau de proie, à peine si je puis, dans mon cœur qui guerroie, soutenir le combat des vieux anges impurs. Et mes rêves altiers fondent comme des cierges devant cet Ilion éternel au sang mûr, la ville de l'amour imprenable des vierges. Chapelle de la morte. La chapelle ancienne est fermée, et je refoule à pas discret les dalles sonnant les regrets de toute une ère parfumée. Et je t'évoque, ô bien-aimé, épris de mystiques attraits, la chapelle assume les traits de ton âme qu'elle a humée. Ton corps fleurit dans l'autel seul, et la nef triste est le linceul de gloire qui te vêt entière. Et dans le vitrail, tes grands yeux m'illuminent ce cimetière de doux cierges mystérieux. Beauté cruelle. Certes, il ne faut avoir qu'un amour en ce monde, un amour, rien qu'un seul, tout fantasque soit-il. Et moi qui le recherche ainsi, noble et subtil, voici qu'il met à l'âme une entaille profonde. Elle est hautaine et belle, et moi timide et laid. Je ne puis l'approcher qu'en des vapeurs de rêve. Malheureux, plus je vais, et plus elle s'élève et dédaigne mon cœur pour un œil qui lui plaît. Voyez comme, pourtant, notre sort est étrange. Si nous eussions tous deux fait de figure échange, comme elle m'eût aimé d'un amour sans pareil, et je l'eusse suivi en vrai fou de Tolède, au pays de la brume, aux landes du soleil, si le ciel m'eût fait beau, et qu'il l'eût fait laide.